Di dawg a know seh, yeah, dawg, Saucy a do it fi mi, dawg. CPR a do it, dawg. I know, dawg. Di people dem. One bank account fi dawg. Yes, mi a seh dawg a put a fat piece a food pon it. So she good bad bad. Dem know seh every year dawg she have a piece a food weh can tek care a herself when she reach 18. Mi a seh dawg, yeah, bro. Buy a laptop. Yuh see mi? Waan buy a likkle, waan buy everything, bad man, like a uptown pickney, bad man. Mi so waan get everything fi her, bad man. So, yeah, my bro. Bad man, although she nuh have a father, father, she have di likkle thing, father, fi mek she happy, father, inna her mind, 'cause she cyaan happy fi real, yuh know, broski. But at least she have two likkle game and have everything weh she woulda really want. So inna di end, no pussy cyaan chat to her. Yuh see wah mi a seh? 'Cause as mi woulda seh, no pussy test father. So inna fi her head, she can seh, "Eh, pussy, my godfather, yuh know, father, my godfather done everything weh mi want, yuh know." So di bwoy can, that's it. Like I seh, her father dead. Or disrespect her. Yuh know, father, she have everything weh she want, dawg. Like a uptown fucking father. So mi waan mek sure she live, dawg. And mi a go mek sure do it, bro. Still, dawg. See mi fucking life, your father got. Bro, CPR, mi know yuh. Bro, CPR, mi know yuh a go do it, dawg. Mi know yuh a go do it. That's why mi over here, mi tell mi chat seh, dawg, yuh see? Yuh see, from a CPR, dawg, and di dawg over deh and things happen, every dollar, dawg, yuh youth deh a go mek sure seh everything is done for dat child, dawg. Mi deh and tell mi chat dat, dawg. Mek mi tell yuh, dawg, if a did somebody else a do dis, maybe mi woulda all a think all twice if dem a go real. But from yuh tell mi dis morning seh yuh will stand up and do it, mi seh yes. See, right, man, 'cause mi know yuh a born genuine youth, same like mi, yuh know, bro. So mi know yuh go do it, bro. And yuh closer than Naya to mi, bro. Yuh see mi, dawg? Yeah, dawg. Yuh and Naya spend good times, dawg. Yuh and di dawg have good times and bad times and good days, dawg. So, yuh a more closer, closer, closer man fi deal wid yuh. And mi know yuh a righteous youth and yuh a positive youth, dawg. And mi know yuh go do it, bro. Yuh nuh haffi tell mi seh yuh a do it. Mi know dat, CPR. Bwoy, mi and Naya never have no bad times yet, father. Ah, see it deh. Alright, see it deh. Yeah, bro. Naya di type of artist, dawg, mek yuh feel like a boss, yuh get mi a seh, dawg. So yeah, bro. Father, Naya seh, "Oh, dear son, dawg, dawg." No matter how feel like, man, Naya go feel like mi a real boss, father. Yuh get mi a seh, no, some man come round and use up yuh things, father. And inna di end, dem nuh care bout yuh, mek yuh feel like a pussy, dawg. Naya mek yuh feel like, "Oh, dear son, dawg." Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Yuh get mi a seh, dawg? So dem waan encouraging yuhself, yuh get mi a seh, father, fi know seh, bad man. Yuh see mi a seh, dawg, my youth. So, my youth, she not even know bad man, father, my youth. Man, man, no, man, man, mi tell yuh, man, seh mi go buss di man, dawg. Mi tell yuh, man, seh, dawg, a just a piece a money fi spend pon di dawg. Just fi spend a piece a food, father, and load up di dead, father. Promote di dawg, di people run wid di thing, man, man. Every day, man, she can seh, son, mi go find a song, dawg. Mi seh, man, find a hit, dawg. Man, seh, dawg. Oh, my God, yeah. Mind mi and their father, dawg.